Tránó na maith chomrádaí a gael tá chaidan a figúil agus sna canhaintí uas tá na formatha seo againn nar churas muid rih aideach talbach. Tá ionsa ag tarlú in sin sna cinne hasíon ghada anna anar. Fenne man eile fád atá an sa anhuair ach a phléithas man eile beide. Ach an breise seo atá tá sé le feiceáil gachait I go geala rud agan anma agus andá againn. Tá buarla an ggóil seo le fáil ag muo fásta heagla dar an áragan beidir arálainn na trachtaní cacutána nach bhfuil sin le fáil an muo ach nuair a chlanneas tú sin I chéadú eile andá bés agad nach manca go bithe. So neall nach gróise an maichean annacht an méid sin a chur an de láthair. Call us out.